Madzulo abwino alero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break ndi mzangayu Lenile Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Boma latsimikizira Malawi omwe akubwerera kuchoka mdziko la South Africa kuti liwathandiza kuti ayambenso moyo wawo. Bungwe la MEC lati lakwanitsa kugawa zipangizo zonse zofunika pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike m'madera ena lachiwiri likudzali. Ndipo mtsogoleri wa masewero a badminton kuno ku Africa ali mdziko muno pa ulendo wa masiku atatu. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. Boma latsimikizira Malawi omwe akubwerera kuchokera mdziko la South Africa kuti liwathandiza kuti ayambenso moyo wawo. Nduna ya zaubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda yanena izi la Mulungu pa bwalo la zamasewero la Joyce Chitsulo mboma la Mwanza pamene amalandira ena mwa obwerawo. Zambiri mu ripoti la Arthur Chokoto. Amalawi omwe akubwera kuchoka ku South Africa akupitirira kufika mdziko muno pa mabasi. Polankhula pa bwalo la zamasewero la Joyce Chitsulo ku Mwanza, nduna yona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena Dr. George Chaponda inati boma likuzindikira kuti anthuwa anapita ku South Africa kukafuna ntchito ndi moyo wabwino, koma mavuto amene anakumana nawo achititsa kuti abwerere kuno kumudzi. Dr. Chaponda alimbikitsanso Amalawi obwerawa kugwiritsa ntchito luso ndi ukadaulo umene anaphunzira ku South Africa, komanso kutengerapo mwayi pa ngongole za MEDEF kuti ayambe bizinesi zawo, ponena kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika likulimbikitsa chitukuko kudzera m'mafakitale, migodi ndi ntchito zina za chuma. Asaganizenso zobwerera ku South Africa. Tikuziwa anali kupita ku South Africa kuti akayang'ane sogolo labwino. Ena ndithu anapeza sogolo labwino, ena anali ndi masaluni, ena anali kuchita ntchito zofunika izi ndizi, kwa popeza analibe mapepa ofunikira. Zonse zatengedwa, ena mwa iwo tikuziwa aphedwa, ena iwo azunzika munjira izi ndizi. Izo aiwale, ayambe moyo wina wasopano kwawo ndi abale athu. Ndiponso boma la Professor Arthur Peter Mutharika ndi boma limene lakhazikitsa ndondomeko zosiyana zopitiriza dziko lino kusogolo. Iwowa apite m'madera mwawo akatenge ngongole kuchokera ku MEDEF, komanso akayamba mabizinesi awo ndi maluso amene aphunzira kumene ku South Africa, azathanso kupitisa chitukuko cha dziko lino kusogolo. Ndipo poyankhula m'malo mwa obwerawo, mayi Mina Labana apempha boma kuti lipatse anthuwa mwayi wa ntchito ndi bizinesi, ponena kuti ambiri mwa iwo aphunzira luso losiyanasiyana ali ku South Africa. Pempho langa lonena kuti monga ifeyo amene tabwera ku South Africa kunali kuti mutiganizirepo kuti mutipasepo ngongole kuti tizipanga business, popeza kuti masomphenya athu nditapita padera, komano mukatipasa business ndeti masomphenya athu akhala kutani akupitirira. Nkhani iyi inali yasipo poyambire fora kati pasati ndeti mati mwina zithela momwemo, koma zinali zovuta kuti zinapitirira paka pasati pacho pasanafike pasati pacho pamene amathamangisa m'manyumba, kumamenyedwa, ena kumaphedwa, ndi mmene zinalili paka pamene timapempha chithandizo kuti abwera zatitenge kuchoka ku South Africa kubwera kunoko. Boma lati lipitiriza kugwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti anthu obwerawo, pofuna kuonetsetsa kuti Amalawi obwerera kumudziwo akulandira chithandizo choyenera kuti ayambenso moyo wawo. Arthur Chokoto, MBC, Mwanza. Boma lati lipeza kontrakitala wina womanga msewu wa Chitipa Ilomba kamba kuti makontrakitala oyamba anali ndi kuthekera kosakwanira. Nduna ya zamtengate ngati ntchito a Jap Muhango yayankhula izi pazokambirana zomwe anali nazo ndi akuluakulu a khonsolo ya boma la Chitipa, ndipo anati boma lionetsetsa kuti ntchito yomanga msewu iti pasanathe zaka ziwiri. Amuhango akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Musase Cheyo. Mu chaka cha 2018-19 2020 thereabout, boma la Professor Peter Mutharika linayambitsa ntchito yomanga msewu wochoka ku Chitipa kupita ku Ilomba. Msewu ofunika kwambiri fundi umene
tikukhulupirira kuti kuchitika malonda chifukwa dziko pang'ono ndikuwa kasuntha. IMRA afuna zitoli amakopi kumene kucha komando focho msendo woipa tolera kukuvuta ni ntchito zambiri za boma zimene zinozichita kudera kucha zakazi kuvuta focha msewu. Choncho ntchito ina ayamba bwinobwino kwa mwatsoka bukuma 2020 boma DPP natuluka ndipo pakati wanabwera zathuwa zaka 5 angopondapondako pa picha chika cha nzeru ndeta ona kuti ayi ntchito ija ndiofunika kuti timalize funds zimene anapromisa anthu akuno President Professor Arthur Peter Mutharika. Choncho kubwera kwa kalero kuno kunali kuzauza mafumu kuno kuti ntchito iti ambaso posachedwa chimene tapanga chonera kuti makontrakta tapasa kuja aoneka kuti akanika ndiyeti kwachotsa tifatike kontrakta mmodzi wamkulu amene ali kuthekera konse kuchita ichi amene ndi msewu ufupi 30 kilometers sikumatenga zaka 5 anthu ongovina. Choncho chifana bwera kuno kuzatsimikizira mafumu kuno anthu okitipa kuno masieso ukwenzoza boma aliyense kuti msewu umechawo tiumanga posa kukhala kubwera kontrakta watsopano kuti atimalize ntchito imeneyi. Boma lati luso lopanga zinthu pogwiritsa ntchito luso la makono zithandiza dziko lino popititsa patsogolo ntchito za mafakitale ndi mabizinesi kuti katunduyu azipikitsana bwino pamalonda m'misika ya dziko muno komanso ya pa dziko lonse. Mlembi wamkulu mu nduna wa zamalonda a Bright Molande wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe atakhazikitsa ripoti loyamba la kafukufuku wa zamalonda otchedwa Business Innovation Survey lomwe likuonetsa momwe mabizinesi akugwirira ntchito komanso kugwiritsa ntchito luso la makono ndi mavuto omwe akulepheretsa kutukula mabizinesi iwa. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Mlembi wamkulu mu nduna wa zamalonda Bright Molande anati ripoti ili lithandiza boma pokonza ndondomeko zolimbikitsa luso popanga katundu osiyanasiyana komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha mafakitale. Ripoti ili ndilofunika kwambiri chifukwa choti ripoti ili kuchokera ku National Commission for Statistics. Iwowa amapanga kafukufuku wotidziwitsa ife aboma kuti tizidziwa zimene zili kunjaku. Chichewa cha masiku ano timati tizidziwa zimene zili pa ground. Ndiye ife ngati aboma timathandizika kupanga ziganizo zabwino zothandiza Malawi ngati ziganizo zathu zikutsata kafukufuku ngati amene tamulandira lero. Chifukwa chonena kuti nkofunika kwambiri kuti ngati boma tizipanga ziganizo zokomera Malawi. Ndiye kuti tipange ziganizo zokomera Malawi tiyenera kulandira umboni wa zimene zikuchitika pa ground. Ripoti ili likuonetsanso kuti ngakhale mabizinesi ambiri akuzindikira kufunika kupanga katundu mosiyana ndi kale wochita malondawa akukumanabe ndi mavuto monga kusowa kwa ndalama, misika yochepa komanso kulephera kukwaniritsa miyezo ya katundu yovomerezeka m'misika yakunja kwa dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu abungwe la National Commission for Science and Technology Akondwani Gondwe anati ripoti ili kutsindika kufunika kulimbikitsa ukadaulo wa sayansi ndi luso la makono popanga katundu osiyanasiyana m'dziko muno. Ano ifeyo mgwirizano wathu ndonena kuti ife timayang'ana kwambiri data kapena statistics yomwe imakhudzana ndi za science za luso komanso zomwe timakamba za ma innovators anzathu amene amapanga za luso kuti asinthe moyo kuti ukhale wophwekerako. Tsopano mgwirizano wathuwo unabwera ndi cholinga chokuti tipange kafukufuku ameneyuyu ndipo tatulutsa ripoti yathu yomwe tayipereka no kuboma kuti boma ligwiritse ntchito kuti tipange upangiri wina wapadera othandiza anthu aluso kuti apange zinthu zatsopano komanso ngakhale ma services amene timatha kupanga kaya ndi zipatala kaya ndi zokhudzana ndi mtengatenga ndi mtokoma trade ndi zina zotero. Zinthu zimene zimafunika soluso lomwe ripoti likutani likusanthula. Mawu ake mkulu wa bungwe lochita za kafukufuku m'dziko muno la National Statistical Office Shilton Kanyanda anati zotsatira za kafukufukuyu zikuonetsa kuti dziko lino likhoza kuchitadi bwino pa malonda pogwiritsa ntchito kafukufuku, kukonzanso ntchito za malonda komanso kugwiritsa ntchito ukadaulo watsopano wa sayansi pochita ntchito za malonda. Kafukufuku yuyu timafunitsitsa tione kuti kodi anthu mabizinesi akubweretsa ziganizo zotani zatsopano zimene zingathandize kuyendetsa mabizinesi awo. Makamaka pa nkhani ya kagulitsidwe
amene amapangira katundu wawo. So zikuoneka kuti anthu ambiri ali ndi chidwi au makampani ambiri ali ndi chidwi chofuna kumabweretsa maganizo atsopano. So izi tufuna kuti zithandizire government kuwathandiza anthu kuti zogulitsa zawo zimene amapangazo kamene amagulisira ziyambe kuyenda bwino, komanso kuti ifeyo Malawi tikhoza makhala kupikisana ndi maiko ena mdziko muno pa dera lino la Africa komanso even ku posera Africa ino. Kafukufukuyu anachitika m'mabizinesi ang'onoang'ono okulirapo ndi akuluakulu, ndipo anapeza kuti mabizinesi oposa theka pa gulu la mabizinesiwa anawunika ndi kukonzanso ntchito zawo. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lati lakwanitsa kugawa zipangizo zonse zofunika pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike lachiwiri likudzali. Zipangizozi azigawa m'madera onse oponyera mavoti. Mneneri wa bungweli Sangwani Mwafulirwa wati lolemba bungweli pamodzi ndi oyimira zipani zosiyanasiyana liyendera malo onse komwe akatsimikize katunduyu komanso kuphunzitsa omwe azayendesa chisankhochi m'madera mwawo. Pofika tsiku la lero la Mulungu tatumiza katundu yense ofunika ku malo onse amene kuchitike chisankho lachiwiri, ndi kumadera onse 5 malo onse oponyera voti alandira katundu wawo kwa lero. Ndi mawa chimene tipange ndi chakuti kuyambira nthawi ya 9 o'clock oyendesa chisankho pa mzere wina uliwonse Chizungu amati polling station akakhala akutsegula katundu amene alandira ndi cholinga choti atsimikizire kuti alandira katundu okwanira komanso olondola amene akufunikira kuti agwiritse ntchito pa mzere umenewo. Izi timapanga ndi cholinga chakuti ngati pena pake mwina polongeza china chake chinasokonekera tichizindikire nthawi yoponya voti isanafike, ndi cholinga choti ngati kufunika kuti tithamange tikatenge katundu kwina tithamange tikatenge katundu amene abwere mu nthawi yake, kuti lachiwiri likamafika sisikuluku anthu ayambe kuponya voti. Izi zasiyana ndi kuti tingokhala tidikire pa tsiku loponya voti ndi mawa muti muziyamba voti muzindikire kuti china chake chasowa kapena kuti mwalandira maballot paper oti sakumeneko. Zimenezo zimapangisa kuti kuponya voti kuime kapena kusokonekere. Ndipo pewa zonsezo nchifukwa chake tsiku lisanafike la chisankho timatsegula katundu yense. Ndi tikati kutsegula katundu tikuphatikizirapo makatoni amene muli maballot paper amene akutsegula ndikuwawerenga maballot paper aja komanso kuwatsimikiza kuti maballot paper amene alandirawo ndi achisankho cha dera limene lolo. Tikangotha ntchito imeneyi yomwe itakambe 9 o'clock pakakhala maphunziro pamalo enanso oponyera voti kuyambira tikangomaliza za ntchito yotsimikizira katundu amene walandiridwa. Ntchito imene yatakagwire ndi oyendesa chisankho pa mzere umenewu. Ndi kwathu ndikupempha mamonita azipani aja kapena ma independent candidate amene atakabwere pa ntchito yotsimikizira katundu amene alandira kuti akhoza kukhaliranso ndikukhala nawo pa maphunziro amenewa. Izi timapanga ngati njira imodzi yothandizira kuti tiaphunzisenso iwo ochokera ku zipani komanso oyimira ma independent candidate kuti aziwe kuti ndondomeko ya chisankho imayenda bwanji. Akaziwa malingana ndi maphunziro amene tikupereka zimathandizira pa tsiku loponya voti kuti pakhale kumvesesana malingana ndi ndondomeko za tsiku loponya voti. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma latsimikizira Malawi omwe akubwerera kuchoka mdziko la South Africa kuti liwathandiza kuti ayambenso moyo wawo. Bungwe la MEC lati lakwanitsa kugawa zipangizo zonse zofunika pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike m'madera ena lachiwiri likudzali. Ndipo mtsogoleri wa masewero a badminton kuno ku Africa ali mdziko muno pa ulendo wa masiku atatu. As the sun sets, your fishing operations don't have to. Ditch unreliable and expensive traditional lighting. Introducing our solar lamps for fishing and aquaculture. Harness the power of the sun for brighter nights and bigger catches.
Our solar lamps provide reliable lighting, increasing catch rates and reducing fuel costs. Perfect for individual farmers, fishermen and cooperatives. And the best part is, our solar lamps are affordable with flexible payment options to fit your budget. Plus, our dedicated team provides after-sales support and maintenance to ensure your lamp keeps shining bright. Transform your agriculture operations with solar energy. Empower your fishing operations with our solar lamps. Call 0888 164 395 for more information. This message is brought to you by GIZ, Energizing Development Project, through the Putting Energy to Work component, co-funded by the European Union. Malawi National Examinations Board MANEB akukumbutsa ophunzira onse omwe akulemba mayeso awo Primary School Living Certificate of Education PSLCE, Junior Certificate of Education JCE, komanso Malawi School Certificate of Education MSCE kuti adzaloledwa kulowa mchipinda cholemba mayeso pokhapokha ataonesa ID ya MANEB yomwe ili ndi nkhope yawo pofuna kupewa chinyengo. Ndi udindo wa olembetsa mayeso kuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zoyenerera polembetsa mayeso zikutsatidwa. Zina mwa izo ndikuonetsetsa kuti ophunzira aliyense yemwe walemba mayeso wasayinira mu attendance register, komanso mapepala onse olembapo mayeso atsekeredwa mu mapepala ake oyenerera ophunzira asanatuluke mchipinda cha mayeso. Ophunzira ndi masukulu akukumbutsidwa kuti mchitidwe wa chinyengo komanso kubera mayeso ndi mlandu, ndipo aliyense opezeka kuchita izi adzalandira chilango. MANEB akulimbikitsa Malawi onse akufuna kwabwino kuti atengepo gawo poonetsetsa kuti mayeso alembedwa opanda chinyengo. Tenganipo mbali poneneza mchitidwe uliwonse wa chinyengo nthawi ya mayeso ku polisi yomwe muli nayo pafupi, kapena imbani foni ku nambala yaulere ya MANEB pa 363 kudzera pa network ya TNM. Tetezani mayeso, tetezani tsogolo lanu. Takulandiraninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi FASOM lalimbikitsa kufunika kukhazikitsa kampani zopanga mankhwala ndi zipangizo zina zachipatala mdziko muno ngati njira imodzi yosungira ndalama zakunja zomwe dziko lino limagwiritsa ntchito pogula zipangizozi m'mayiko akunja. Mtsogoleri wa bungweli William Mpute ndi yemwe wanena izi pa msonkhano wa chionesero cha zamankhwala ndi zipangizo zina zachipatala mu mzinda wa Blantyre loweruka. Zambiri mu ripoti ili. The call by FASOM president comes at a time when the country has only 5 local pharmaceutical manufacturers, contributing to just 20%. Tipepetse chifukwa chokupasirani nkhani ya muchingerezi. Ndipo popitirira ndi nkhanizi, bungwe la Save the Children lati aliyense mdziko muno ali ndi udindo woonetsetsa kuti ngozi zapamsewu zachepa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Chakufa Munthali anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene bungweli limaphunzitsa ogwira ntchito zake nkhani zachitetezo chapansewu komanso kuyendetsa galimoto mosamala. Maphunzirowa ndi mbali imodzi yokumbukira sabata yomwe bungweli linakhazikitsa makamaka polimbana komanso kulimbikitsa chitetezo chapamsewu ndi kupewa ngozi pa dziko lonse lapansi. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Chaka chiliyonse bungwe la Save the Children limakhala ndi sabata imodzi lomwe bungweli limagwira ntchito zolimbikitsa zachitetezo chapansewu ndi cholinga chofuna kuchepetsa chiwerengero cha ngozi zapansewu. Amunthali anati ndi udindo wa wina aliyense kupewa ngozi zapansewu kamba kuti ngozi zikamachitika zimazunzanso anthu osalakwa ngati ana komanso kusokoneza chuma cha dziko. Chiyembekezo chathu nchoti ngozi zichepe zisamachitike chifukwa choti mene taphunzitsidwira apapa komanso mene anatiphunzitsira road traffic kuti ngozi zambiri zimene zikumachitika mdziko lapansi komanso kumalawi kunoko ndizopeweka and zimatha kuchitika chifukwa choti kusatengera seriousness ya malamulo amene
amayenera kuti tizisatira tikamayendesa magalimoto pansewu. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za chitetezo cha pansewu Innocent Sulani anati nthambi yawo ikuyesetsa kufalitsa uthenga wa chitetezo cha pansewu paliponse msukulu ndi malo ena onse ndi cholinga choti aliyense adziwe kuti chitetezo cha pansewu ndi udindo wake. Ngati road traffic timapemphaso kwambiri ma stakeholders osiyanasiyana kuti tizithandizana nawo kuti tipititse patsogolo chitetezo cha pansewu. Ngati payo kayo traffic komanso boma singakwanise kunena kuti lifikire aliyense, koma ndipofunikira kwambiri ngati mabungwe osiyanasiyana kuti agwirane manja ndi road traffic kupititsa patsogolo chitetezo cha pansewu. Choncho tikuthokoza kwambiri ndikuyamikira a Save the Children komanso mafumu akuno ku Ntcheu chifukwa cha kukhala ndi activity msonkhano umenewo komanso kuphunzitsa ana za kayendedwe koyenera ka pansewu. Mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ya primary ya Sialudzu yemwe ali standard 7 boma la Ntcheu, Confidence Mbendera wati ali wokondwa kuti waphunzitsidwa mmene angakhalire otetezeka pamodzi ndi anzake akamayenda kapena kuoloka pa msewu. Ndaphunzira zakuti tikamati tikoloka pa msewu tiziyang'ana kumanja kumanzere ndikuziyang'ana so kumanja ngati koseko kuli bwinobwino titha kuoloka. Anthu akumuzi ndikawafotokozera zakuti akamayenda madzulo aziva reflector loko ni chopanzise cha white komanso akamayenda panjinga akamagwisa ntchito njinga yawo azionesesa kuti ili ndilochi komanso atenga chovala chowala. Ntchito zolimbikitsa ndi kuphunzitsa za chitetezo cha pansewuyi inayamba lolemba pa 22 June 2026. Bungwe la Save the Children limagwira ntchitoyi ndi cholinga chofuna kuchepetsa ngozi za pansewu. Yamikani Makanga, NBC Lilongwe. Munkhani yomwe yangotipeza kumene, President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasankha wachiwiri wina Enoch Chihana kuti ayimire dziko lino pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera cha Africa wa SADC omwe uchitike kudzera pa internet mawa lolemba pa 29 June 2026. Msonkhanowu omwe atsogolere ndi President wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa yemwe ndi wapampando wa bungwe la SADC uzabweretsa pamodzi atsogoleri ochokera m'maiko onse 16 omwe ali mamembala a bungweli. Atsogoleriwa akuyembekezeka kukambirana za momwe zinthu za ndale ndi chitetezo zilili mdziko la Madagascar. Ndipo mabungwe a Small and Medium Enterprises Development Corporation SMEDCO, NBS Bank ndi UNICAF anakonza msonkhano wa tsiku limodzi ku Lilongwe wa amalonda ang'onoang'ono omwe amadziwika kuti ma micro, small and medium enterprises. Polankhula pa msonkhanowu, mkulu wa bungwe la SMEDCO Akondwani Kachamangwira ati cholinga cha msonkhanowu ndikukambirana njira zomwe ochita malonda awa angalimbikitse ntchito zopanga katundu mdziko muno komanso kupeza misika. Zambiri mu lipoti la Mphatso Mataya lomwe akuwerenga ndi Austin Fukula. Angwira ati msonkhanowu utsegula maso kwa otenga mbali kudzera mu uthenga omwe unaperekedwa. Iwo ati kupezeka kwa sukulu ya ukachenjede ya UNICAF komanso NBS Bank kuthandiza bungwe lawo kupindulira anthu ochita malonda awa chifukwa mabungwe amatenga mbali yayikulu pa ntchito za malonda. Angwira avomereza kuti ntchito zopanga katundu mdziko muno zimakumana ndi mavuto a ndalama. Pano choyamba tithokoze boma chifukwa boma nkhani imene anayiona kale kuti anthu a business mpambo makhala ovuta nthawi zonse komanso siko mkuto kumalawi kwina kuli kwase tingapite munthu wa business angongole makhala yovuta chifukwa chake boma inakhazikitsa MEDEF and MEDEF utu alengezaso kuti chonde amene ufuna ndalama za business bwera nimwe zatenge koma ngati ulibe chikole zatengeni agulu mwina mulipo anthu atatu anthu 4 anthu angati kutengera ndi imene akhazikisira ndondomeko yawo ngati chikole mulibe tabwerani tizakuthandizanibe. Mmodzi mwa akuluakulu oona ntchito za malonda ku NBS Penelope Mwale ati banki yawo yatenga nawo mbali pothandizira msonkhanowu pofuna kuyamikira ntchito yomwe ochita ntchito zing'ono za malonda amagwira. Tabwera mu workshop imene ngati NBS Bank chifukwa tinachiona kuti ndichoyenereka kuti tikayime nawo tikawafotokozere azinzathu amene ali mu mabizinesi ang'onoang'ono zokhuzana ndi
ma solution tinene kuti ma products amene tili nawo ku NBS Bank othandizira ma customers athu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wamkulu wa sukulu ya ukachenjede ya UNICAF Amartha Mondiwa anati kuchititsa msonkhanowu kwalimbikitsa mgwirizano wa sukulu ndi mabungwe ena komanso kuthandizira ophunzira ake kuti apeze luso. Cholinga chathu ndichoti tigwire ntchito limodzi kuti anthu aphunzire ma skills komanso akhale ndi upangiri wina wabwino wochokera ku medical komanso ifeyo ngati ophunzitsa timaphunzitsa kuti kodi tingapange bwanji business kuti atengeso nzeru zina zapadera komanso kwenikweni chofunika ndi kuti anthu achaziwane aphunzitse nzeru zina kuchokera kwa azinzawo. Mmodzi mwa amalonda omwe anatenga nawo mbali a David Gaira omwe amapereka uphungu pa nkhani za malonda anati msonkhanowu waonjezera luso lawo pa malonda. Ndipindula kuti ndikumana ndi anthu omwe atakhasomo ma clients komanso ndiphunziraso kwa ma experts omwe tinawo pa workshop pano wina ndi winanso komanso ndithaso kupeza financing chifukwa ndi NBS Bank kumpano. Malinga ndi ripoti la World Bank komanso kafukufuku wa Finiscope ku Malawi kuli amalonda ang'onoang'ono opitirira 1.6 million. Mu nkhani za masewero, mtsogoleri wa masewero a badminton kuno ku Africa a Jeff Shingoli ali mdziko muno pa ulendo wa masiku atatu ndi cholinga chothandizira ndondomeko zokweza masewero mdziko muno. Ashingoli omwe afika loweruka kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe analandiridwa ndi mtsogoleri wa masewero awa mdziko muno a Macmillan Gondwe. Zambiri mu ripoti ili la ulemba nkhani wathu Foster Maulidi. Poyankhula atafika pa bwalo la ndege la Kamuzu a Jeff Shingoli anati ulendowu uwapatsa chithunzithunzi cha momwe masewerowa akukhazikikira mdziko muno komanso kuthandizira kukhazikitsa ndondomeko zatsopano zokwezera masewerowa. Ashingoli ati dziko lino likhoza kuchita bwino pa masewerowa ngati adindo atayika mfundo ndi masiku abwino komanso mgwirizano pakati pa nthambi zosiyanasiyana monga unduna wa zamasewero komanso mabungwe oyang'anira masewero. Iwo ati pa ulendowu akukumana ndi akuluakulu kuchoka ku unduna wa zamasewero komanso bungwe la Malawi National Council of Sports ndi kukambirana za momwe angapititsire patsogolo masewerowa pamodzi. Mtsogoleri wa masewero a badminton kuno ku Malawi a Macmillan Gondwe ati kubwera kwa Ashingoli ndi mwayi waukulu komanso chitsimikizo kuti masewerowa akupita patsogolo mdziko muno. Agondwe ati agwiritsa ntchito mwayiwu popempha thandizo losiyanasiyana lotukulira masewerowa monga maphunziro owonjezera aphunzitsi komanso oyimbira pofuna kukhala ndi akadaulo ochuluka pa masewerowa. Padakali pano aphunzitsi amasewerowa okwana 20 kuchoka mzigawo zonse za mdziko muno akuchita maphunziro a uphunzitsi omwe akutsogoleredwa ndi katswiri wa mdziko la Egypt Ahmed Rida. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Boma latsimikizira Malawi omwe akubwerera kuchoka mdziko la South Africa kuti liwathandiza kuti ayambenso moyo wawo. Bungwe la MEC lati lakwanitsa kugawa zipangizo zonse zofunika pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike m'madera ena lachiwiri likudzali. Ndipo mtsogoleri wa masewero a badminton kuno ku Africa ali mdziko muno pa ulendo wa masiku atatu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break ndi mzangayu Linile Mponda. Madzulo abwino.